Selamat siang pemirsa, jumpa lagi di channel Jong Nil, Otak Kosong Jo Badendang. Kali ini kita akan membagikan video yang judulnya Pajo Nan Sonduak Ialah Labu. Video ini menceritakan tentang kisah nyata dalam bahasa Minang dengan guyonan dendang Minang. Selamat menyaksikan, semoga Anda terhibur. Jangan lupa like, subscribe, share, and comment. Kita lanjut. Bae manyanyi lu, dunsanak. Dendang lamak tu, tu. Sudah manakik ko. Anak si Pasan dalam rimbo, mati digolek-golek batang, nan bapasan kami nan tido, ratok tangi manyuruah pulang. Onde-onde iyo, manyuruah pulang onde tuan oi. Pilin bapilin tali rotan, ka tali sampan di muaro, kirim bakirim indak sampai, hati lah mabuak kaduonyo. Onde-onde iyo, hati lah mabuak yo kaduonyo. Nan tampuo tabang ka kape, dari kape lah tabang pulo. Nak basuo taragak lapeh, lah bacarai lah seso pulo. Iyolah pandang tanah, iyonyo tumbuah dalam, bialah badan bajauahan, asa di hati indak barubah. Ayolah lai, ayo lai nyo. Mode tu pandai malah badendang. Hati kareh nyo, jang. Sumangaik badampuang. Bantuak sipuluik di tanak badarai. Ha, ko lah Ujang, Jang Nil namo, Jong Nil. Ha, mode tu di ateh dunia den ni. Bacarai tu yo seso pulo ndak? Ha, bagi nan pernah bacarai, nan bacarai rumah tanggonyo, basonyo yo seso kan? Nah, bacarai lah seso pulo kecek dendang tadi ndak? Baa lai. Keadaan mode kini ko yo piti nan paralu dek urang ndak? Ndak di urang, ndak di awak tu. Padusi tu paralu piti, awak laki-laki ko jo baitu pulo kan. Ha. Ndak piti awak laki-laki yo diantam bini, tapaso mancari. Umua kini iduik yo kosong ni dak mode dulu doh kan. Ayolah lah leh. Kebutuhan batambah banyak kini. Paket ka diboli, sagalo macam kini namo, HP nyo itan. Nak makan sekadar makan ni duit ni deh zaman kini ko. Tasia lah buek peraturan mode kan, dek tambah maju dunia. Antahlah kojo urang Israel kan ndak jaleh dek awak dah kan. Bacanggih dunia dek nyo, daripado nyo dunia kini kan. Kito nan bongak ko yo basarah diri lah lai. Pajo nan codiak lah lai nak. Ayolah, pajo nan codiak lah ateh dunia ko lai. Pajo nan sonduak lah labu lai ndan. Oke ndan, pajo nan sonduak lah labu lai dak. Kito urang awam ko baa lai. Dalam polak gota lah main lai. Nak melo kayu. Dak melo kayu ka sawah tanah. Lopi manakiak. Pajo nan sonduak labu lai jang. Asa mulo badan ka larek, ulah dek bansaik nangko juo. Badan sapantun biduak ketek, hilang dilamun ombak sajo. Lah den cubo manantang badai, manuju pulau nan den cinto. Antah bilo mukasuik sampai, ombak batambah gadang juo. Hayo lai, hayo, hayo lai nyo, hayo lai nyo. Jangan lupa Di-subscribe, sub, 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 rek, sub, rek, sub, rek, like, like, and comment. Terima kasih sudah menyaksikan channel saya. Sampai jumpa lagi dengan Jong Mil.